Zot pou rapel dernie fwa, mo ti dir zot, bonzour an pasan, mo ti dir zot ki lor nou deziem afidavit, nou pe pran lor bann pwin lor seksion 71 ek 72 de la Konstitision. E mo ti dir zot ki lor nou deziem afidavit, nou dir ki pouvwar konstitisionel komiser de polis, li baz zis lor operational use of the force, fer bann laranzman pou asir sekirite linteryer e outremer, e ki pena nanye a fer avek instituting criminal proceedings. E ki pe paret ki le komiser pe dir ki li osi, li ena pouvwar an se ki konsern institution of criminal proceedings, me at an early stage, savedir konsernan provizwar, konsernan lor nouvo informasion, se li ki deside. Apre, kan vinn lor pourswit, se DPP ki deside. Nou ti dir, mo ti dir ou dernie fwa ki bizin fer la distinksion kler e net ki sitiasion ete. E an atandan, depi dernie fwa ki mo'nn koz ar zot, ek semenn dernie, mo ti dir osi ki ena enn posibilite ki sa lager sou seksion 71 ek 72 de la Konstitision pou petet et rezoli atraver lintervansion Privy Council. Me mo dir, mo'nn get dan boul kristal e mo'nn trouve ki aster ena enn plint konstitisionel devan lakour, ki dan afidavit ki komiser fek file, li'nn fer mansion ki ena enn plint konstitisionel sou seksion 83 de la Konstitision pou vinn dir ki pouvwar DPP e ki pouvwar komiser. Mwa ek Bruno, nou ti fini trouv sa de le komansman. E se pou sa ki dan nou bann afidavit, ki se swa le premie afidavit ki nou'nn file an me, e nou afidavit an ziyet, nou'nn trouve ki pou ena enn issue lor 71, 72, e ki sa na rien a vwar avek bail ruling. Parski kan nou gete bail ruling la mem, pe hardly challenge, me nou pe al plis lor pouvwar konstitisionel, koumdi koze, ki e le sef an se ki konsern sarz provizwar? Eski komiser de polis oubien biro DPP? E sa batay la pa pou aret la, e mo'nn get mo bann konfrer ki finn koze lasemenn dernie ek diran lewikenn dan lapres ekrit e osi a laradio. Nou trouve ki ena enn lame invizib ki pe oper avek so plim kouma enn prosecution commission. Savedir dimoun ki ti ena lide fer prosecution commission, li pa'nn abandonn so lide. Li pe pas par plizier laport, plizier lesel, plizier lakord, lasanser, li paret li dezespere pou ena seki apel prosecution commission. E tou dimoun ki mo zwenn, tou dimoun ki koze, ki bann profesionel, ki bann dimoun komin de mortel, ki se swa le reasonable person, zot tou kom a la konklizion konstitisionel, parey kouma mwa isi, parey kouma Bruno, parey kouma tou bann kamarad ki ar nou. Nou, lopinion konstitisionel sou seksion 12 dir nou, avek nou bann soupson ki nou ena, ki nou'nn ariv enn staz akot lezinstitision pe et forse fer bann zafer ki nou bann drafter, lezislater ek ki finn drafte konstitision, zame ti panse pou arive. Kan ti drafte konstitision e kan finn fer provizion lalwa de la Repiblik, lindepandans de la Repiblik, zame bann forefathers of the constitution oubien lezislater ti kalkile ki zordi Kim Jong-un, Fantomas e Dracula ena enn ti lespri par deryer, zot pe rod reekrir listwar. E mwa, mo panse, mwa, touzour, nou pe fer lapel, pa zis o piblik, pou gete, pou konpran ki pe deroule, pa dir pa pe konpran ki pe deroule, zot konpran tre bien. Nou fer enn apel a lafors divinn pou asiste nou dan sa kes la. E mwa, mo konfian, mwa, ki, an se ki konsern pouvwar 71, 72, li bizin res intak, pa kapav bouze. E mo panse isi, mwa, ki sa attempt ki finn fer sou seksion 71 e 72, ena enn tre bel posibilite ki prosenn gouvernman, kan pou vini, le komiser de polis ena enn sans perdi so pouvwar konstitisionel, parski li pa pe konpran so pouvwar konstitisionel. Kan nou dir li se zis pou bann operational enforcement ki li ena pouvwar konstitisionel e pa institute criminal proceedings, paret li pa pou konpran, be si dime ou gagn enn Amin Dada komiser de polis, be li pou danzere si Amin Dada ena pouvwar konstitisionel. E mo panse, mwa, si mo ti pou prezidan Larepiblik, apre le prosenn lezislativ, mo ti pou advise mo premie minis, remove constitutional powers de seksion 71 depi komiser de polis. Parski lademokrasi bizin fonksionn san anbigite, lalwa bizin kler, e tou sitwayin Larepiblik bizin kone kouma lezinstitision fonksione. Mersi. Enn deklarasion, Bruno Lorette. Bonzour tou bann Morisien. Dabor, mo teni a remersie tou mo panel legal, Neelkanth Dulloo, Nina Ruben, Mooroonga Pillay, Shakeel Mohamed e madam Aisha Jeewa, ki zot inn fer enn travay, mari gro travay zot inn fer. Si azordi ou trouv le komiser pe bat dan briti, pa pe kone ki lipie pou trape dan mo case sa, pe bizin al fight enn constitutional case kont de DPP, parski zot pe fer kiksoz ki zot mem zot pa metrize. Si zot ti metriz lalwa kouma bizin, si zot ti ena le respe de lwa konstitisionel, zot pa ti pou al dan direksion la, zot ti pou respekte bann lalwa konstitisionel ki deza an viger. Azordi, kan zot trouv tou seki pe arive, mo ti fini prevwar. Zot rapel kan mo ti sorti, premie parol ki mo ti dir, mo'nn bouz sistem la, aster mo pou derasinn li. Aster zot pou trouve enn rasinn par enn rasinn pe koumans derasine, pe vini, nou pou koumans met prop partou. Neelkanth fek dir li toutaler la, zot pe rod a tou pri pou fer le, kouma nou ti dir, o nivo di prosecution commission, zot pa pe rod sinpleman pas par linpo. Zot pe rod pas par bann drin, pas par tou louvertir ki kapav, pou kapav kontrol lazistis. Me selman seki zot oubliye, ena enn zistis divinn ki odela de tou sa. Zot kapav manigans seki ena pou maniganse, zot kapav plann seki ena pou plann, me touzour pou enn lame de lodela, enn lame pwisan ki pou vini, pou vinn remet zot dan zot plas. Lanatir, li pou touzour repran so plas. O nivo nou pou trouv li, o nivo bann institision, nou pou trouv li o nivo di gouvernman. Inn ariv ler pou nou gagn bann gouvernman ki dirize par Bondie. Ki ena lame Bondie dan gouvernman, e pena bann lame malediksion dan gouvernman. Kan ou trouv tou seki pe arive, tou seki pe defile, ou kapav dir nou kot nou pei ti'nn sorti e kot nou arive azordi. Apart problem, apart tou bann zafer ki nou kapav trouve de bann maldonn, si ou dir mwa 10 zafer pozitif sa gouvernman la, mo dir ou sapo. Me malerezman, tou dimoun pe soufer ar sa. Tou dimoun pe soufer, mem ziska nou bann institision inn fini soufer. E zot pe rod gagn le rol siprem pou kontrol tou bann institision. Me selman ena enn zafer ki zot pa pou kapav kontrole, se lapanse Bondie, lapanse divinn. Sa zot pa pou kapav manipile. E mwa, mo res konfian dan lazistis, e mo sir ki lazistis pou repran so plas e DPP pou repran so plas e fer travay ki DPP bizin pran. Azordi, enn zafer inportan ki zot bizin kalkile. Sa gouvernman telman pe rod kontrol tou. Si li ti kapav pran enn konter, met dan ou pwagne, li fer ou pey tax par ler ki ou respire, par disan ki pe rant dan ou leker, li ti pou fer li. Parski enn gouvernman san ker pou sa pei la. Li enn gouvernman ki pena drwa perdi pouvwar, parski si li perdi pouvwar, boukou parmi riske trouv zot dan prizon. Se sa lagrann krint de sa gouvernman la. Kan li trouve ena enn pep ini deryer, enn pep ki pe soufer, enn pep ki solider, enn pep ki anvi sanzman, so sel zafer, se represion e rod rant par linpo. Mem defwa li bliye ki selman, kouma nou dir, bann zanfan ki krwar ki Per Nwel pe rant par lasemine le 24. Me sa osi, li pe rod fer rant par lasemine osi pou kapav kontrol tou bann instans. Mersi boukou. Le 11 septam. Me le 11 septam, nou pou vini ankor parey. Me pou nou, se, kouma nou dir zot, li enn debi d'enn sanzman, d'enn er di sanzman. li enn debi de tou seki nou kapav ameliore dan sa pei la. Parski azordi, ou trouve ki bizar ladan, kan le CP inn met azordi enn case, e li pou bizin mintnan galope a kasiet deryer enn avoka etranze pou vinn defann nou lalwa dan nou pei. E ladan ki le comble de tout sa, nou anvi kone kisannla ki pou pey sa. Eski le CP ki pou pey sa fre, sa King's Counsel la, ou se ou sitwayin morisien ki pou pey sa? Se sa lagran kestion. E se sa ki zot bizin konpran, ki pe arive dan sa pei la. Ou pos inn vinn kouma enn ATM, fode pa oubliye. E tan ki sa pa arive, ou pa pou ena okenn pouvwar. Parski zot ena pouvwar pou kontrol ou pos, zot ena pouvwar pou kontrol ou lespri. Me fode nou tir, kouma mo ti dir zot lafwa dernier, fode nou sorti dan sa prizon mantal ki bann la pe met nou la, e fode ki nou tir zot lame dan nou pos. Mersi boukou. Swit a seki Bruno inn dir, be, mo panse li kler ki tou sa bann kes la, se politically motivated. Kouma nou dir de le komansman, nou pe asim nou responsabilite. Nou pa kapav asiz kouma bann dindon de la farce, deklar pa pe konpran, kan ou pe konpran. Lepep pe konpran, ena boukou dimoun pe konpran, me zot pe deklar pa konpran. Se sa ki mo trouv enn tipe bizar. Se enn lipokrizi nasional sa. Parski tou bann sitwayin ki pe lager pou lademokrasi e pou labonn gouvernans, lager lor forefront, ki pe bizin vinn lakour isi kom respondent, silvouple. Parski zot fini gagn zot premie match legal. Pe vinn kom respondent, e kan mo pe dir li politically motivated, e kan ou get bann swa ki pe fer an se ki konsern reprezantasion de zinstitision piblik, li kler e net ki se enn batay di MSM kont lopozision dan son ansam. Li kler e net ki se enn batay di MSM kont tou bann opozan di gouvernman. Mo demann le Premie Minis resezi li, parski se enn batay kouyon ki li pe fer. Bann lezislater avan ek bann dimoun ki'nn ekrir lakonstitision, lademokrasi, rule of law, antie lemond, apar bann pei bizar kot bann dimoun pa le kit pouvwar, pa fonksionn dan sa model la. Kan ou gete ki pe deroule Larisi ek Likrenn, kan ou gete ki'nn deroule dan Zimbabwe ek dan sertin pei Dafrik, akoz ou trouve bann zeneral larme, prezidan pei, mo pa krwar Moris anvi vinn dan sa nivo la. Kan ou trouve kot prezidan, kan ou pe expect li desann ek kostim kravat, li pe desann ek linz militer, be ou trouve dan enn prosenn 10, 15 bann ane, ki pou ariv plizier pei Dafrik, e mo fer enn apel o bon sans e a lintelizans lepep. Nou enn demokrasi vivant e nou gouverne par lakonstitision. Mintenir sa standard la. Mersi. Mo ti pou azout enn ti zafer zis lor seki Nilkant inn dir, zis pou zot konpran ki pe pase. Poz zot sa bann kestion ki mo pou poz zot la, e tir zot prop konklizion. Premie kestion, ki relasion sa personn ki pe loz bann kes la, ki pe ekrir bann kes, pe rant bann kes ankour avek lepouvwar? Eski se mem personn ki ti defann le Premie Minis e se mem personn ki pe rant bann kes pou lapolis? Al reflesi lor la, ou kapav kone ki pe pase. Deziem kestion ki mo pou dir ou, poz oumem, ki pli intelizan ou ki pli bet dan bann komiser? Eski sa bann komiser, tou sa bann komiser ki nou gagne depi lindepandans la, ou sa komiser aster la? Kifer mo pe dir ou sa? Me kifer tou sa bann komiser ki nou gagne depi lindepandans la, zame zot vinn konteste le pouvwar di DPP? Eski zot ti pli malin ou zot ti pli bet ki sa komiser aktiel la? Eski le komiser aktiel, li pli malin ou li pli bet ki tou sa bann lezot komiser ki nou gagne ziska prezan la? Mo les oumem tir ou prop konklizion e li inportan ki nou koumans analize, ki nou koumans reflesi e ki nou koumans reprogram noumem, reprogram nou mindset pou enn vre sanzman. Mersi boukou. Donc voilà la déclaration de Bruno Laurette et son avocat, Maître Nilkant Dulloo.